Detrás Restaurant House and it Community Learning Center and the Dental Clinic. It restored the 18th century Portuguese fort at Balibó and constructed high quality visitor accommodation in the fort grounds. The restoration of the Balibó Fort created income, employment, and training opportunities for the people of Balibó. Funds generated by the project support the charitable work of the Trust of the Balibó at the Balibó Community Learning Center, the Balibó Dental Clinic, and Balibó 5 Kindergarten. By turning tragedy into opportunity and memory into action, the Trust honors the fallen journalists in the most meaningful way by giving hope and dignity to the people for whom they gave their lives. We live today in an era of rapid change where journalism faces new challenges. I want to commend the Press Council for its vital role in ensuring that journalism in Timor-Leste remains strong, ethical, and independent. To the journalists of our nation, know that your work is valued. Journalists from around the globe contributed to Timor-Leste's self-determination and independence, and Timorese journalists today contribute to our thriving democracy. It is not always easy, and it will not always make you popular. But driven free media is at the core of a successful democracy. As Prime Minister, I reaffirm our government's commitment to protect press freedom, to uphold the independence of the media, and to ensure that no journalist will ever again face the fate suffered in Balibó, simply for doing their duty. May they rest in peace, and may their example of journalistic integrity continue to inspire generations of journalists to come. Thank you. Na'i no loos sira, molok ita tama ba serimónia atribuisaun prémiu tinan 2025, ita sei bá rona hamutuk relatóriu badak husi reprezentante júri, Señór Sisto Viana. Fatin no tempu entrega. Before coming to the award attribution of 2025, we will now have a brief report from the representative of the award jury, Mr. Sisto Viana. The floor is yours. Na'i Prezidente da Repúblika, ne'ebé ami respeita, Na'i Primeiru-Ministru, ne'ebé ami respeita, membru governu hotu-hotu ne'ebé ami respeita, entidade tomak ne'ebé marka prezensa iha ne'e nu'udar konvidadu, embaixadór país estranjeiru sira ne'ebé marka prezensa iha ne'e mak ami respeita, reprezentante husi jornalista na'in-lima ne'ebé marka prezensa iha ne'e mak ami hadomi. Povu doben Balibo mak ami hadomi. Iha ne'e ha'u sei la lee ami-nia relatóriu tomak. Maibé ha'u sei hato'o de'it informasaun ruma ne'ebé presiza duni, importante duni atu hato'o. Iha tinan ida-ne'e, aplikante ne'ebé aplika ba prémiu ema na'in 10. Sira aplika ba prémiu haat, mak prémiu Adelino Gomes, prémiu Francisco Borja da Costa, prémiu Greg Shackleton, no prémiu Bernardino Guterres. Ba prémiu haat ne'e, prémiu ida maka tuir desizaun painel júri ami kansela. Ho razaun tanba aplikante ida de'it, signifika la iha tan aplikante seluk ne'ebé adversáriu ne'ebé bele kompete ho nia. Tanba ne'e, tuir diskusaun ríjidu ida, painel júri deside hodi kansela. Ba aplikante na'in 10 ne'ebé aplika ba prémiu haat ne'e, ami mós foti desizaun hodi elimina ka esklui aplikante na'in rua. Ne'e ho razaun tanba, primeiru, jornalista ne'ebé aplika ba prémiu, nia hodi ema seluk nia obra hodi aplika ba prémiu. Tuir tan, iha jornalista ruma ne'ebé aplika, maibé nia uza pseudónimu, katak nia la uza loloos nia naran rasik. Tanba ne'e difikulta atu avaliadór sira ka painel júri bele deteta loloos ninia naran. Tanba ne'e painel júri deside hodi elimina ka esklui. Ne'e maka nu'udar esplikasaun badak, la'ós relatóriu naruk, tanba ami-nia relatóriu ne'e naruk loos, ne'ebé atan ami nu'udar reprezentante husi painel júri aprezenta de'it informasaun badak ida-ne'e, atu nune'e ita hotu bele hatene. Hanoin mak ne'e de'it, obrigadu ba hotu-hotu nia atensaun. Obrigada, señór Sisto. Thank you very much, Mr. Viana. Distintus konvidadus, tuirmai ita hakat ba akompaña leitura deliberasaun Prémiu Tinan 2025 husi Konselleira Isabel Fernandes. Fatin no tempu entrega. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we now come to the reading of the official deliberation for the 2025 Journalism Award. Would like to invite the TLPC members, Mrs. Isabel Maria Fernandes de Jesus, for the reading. The floor is yours. Deliberasaun númeru 10/2025, de 7 de outubro. Homologação da decisão do júri e da atribuição dos prémios de jornalismo do ano de 2025 aos premiados. No cumprimento do número 4 do artigo 3º da Lei número 5/2014, de 19 de novembro, Lei Comunicação Social, através do número 1 do artigo 6º, do primeira alteração do Regulamento número 2/2021, de 17 de março, sobre a atribuição dos prémios de jornalismo pelo Conselho de Imprensa, permite que o Conselho de Imprensa delibera sobre as categorias dos prémios, procedimento de abertura e encerramento dos prémios e a constituição do painel de júri. Assim, no dia 19 de maio de 2025, o Conselho de Imprensa aprovou a abertura do concurso do prémio e a composição de júri, que é composto pelos Benevides Correia Barros, presidente, Sisto Viana, secretário, Alberico da Costa Júnior, membro, Dominica de Bicori Sitaresmi, membro, e Elísio Pinto Guterres Soares, membro. Logo após o encerramento do concurso, a equipa de avaliação inicial propõe 10 candidatos ao painel de júri para iniciar a avaliação e a seleção das obras dos candidatos. Assim, no dia 23 de setembro de 2025, o painel de júri selecionou e aprovou os seguintes premiados. Número 1, o prémio de Adelino Gomes, para o melhor produto jornalístico em língua portuguesa, com o título de obra Agredida e explorada, as crianças com transtornos mentais que divertem redes sociais e promovem instituições em Timor-Leste. Atribuído à jornalista de Antónia Castono Martins, de órgão de comunicação social Diligente. Seguinte, o Prémio Francisco Borja da Costa para o melhor trabalho jornalístico sobre assuntos sociais na imprensa escrita ou online, com o título de obra Fulan neen, estudante beseen lurun seidauk uza kadeira no meza iha prosesu ensinu. Atribuído à jornalista de Ermelinda Soares, de órgão comunicação social SAP News TL. Seguinte. o prémio de Greg Shackleton para o melhor trabalho jornalístico sobre assuntos sociais na rádio ou televisão com o título de obra Inan Faluk Sobrevive, Moris ho Lixu Tibar, atribuído a jornalista de Didiana M. dos Reis, de órgão comunicação social Rádio Televisão de Timor-Leste, empresa pública. E último, o prémio The Best Balibo Five Media Awards para o melhor produto jornalístico do ano, atribuindo a jornalista Antónia Castono Martins, de órgão de comunicação social Diligente. Assim, nos termos do artigo 37 do Estatuto do Conselho de Imprensa e número 6 do artigo 10º da primeira alteração do Regulamento número 2/2021, de 17 de março, delibera-se homologar a decisão do júri em relação aos premiados mencionadas acima e atribuir os prémios aos candidatos escolhidos com um valor pecuniário e certificado. Dili, 7 de outubro de 2025. Membros do Conselho de Imprensa: António Maria da Conceição Moniz Mali, presidente; Benevides Correia Barros, membro; Isabel Maria Fernandes de Jesus, membro; Joaquim da Fátima Coutinho, membro; e Susana Buirai Carlota Cardoso, membro. Muito obrigada. Obrigada, konselleira. Thank you, Miss Isabel. Ita hotu nia basa liman dala ida tan ba manán-na'in sira. Please give a massive applause to all the winners. Ba premiadu sira, konvida hakat mai palku. Kindly, we invite all of the winners to come on the stage. Dala ida tan, ami konvida manán-na'in husi SABNews, karik iha ne'e bele hakat mai. Karik manán-na'in la iha, nia reprezentante. Ba kategoria Prémiu Adelino Gomes, konvida Exelénsia Provedór Direitus Umanus no Justisa atu entrega prémiu. The Journalism Award category of Adelino Gomes, kindly we invite the Ombudsman of Human Rights and Justice to hand over the award. Ita Please give our a round massive applause. Ba kategoria Prémiu Francisco Borja da Costa, konvida Exelénsia Procuradór-Jerál da Repúblika atu entrega prémiu. The Journalism Award category of Francisco Borja da Costa, kindly invite the Attorney General of the Republic to hand over the award. Ba kategoria Prémiu Greg Shackleton, konvida Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu entrega prémiu. The Journalism Award category of Greg Shackleton, we would like to invite the Secretary of State for Social Communication, Mr. Expedito Loro Dias Ximenes. Ba kategoria prémiu Best of the Best Balibo Five, konvida Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika atu entrega prémiu. The best of the best of award of 2025 is the Balibo Five. We would like to invite His Excellency, the President of Democratic Republic of Timor-Leste, Dr. José Ramos Horta, to hand over the award. Ita hotu nia basa liman. Ami husu ho respeitu atu hasai foto ofisiál ida ho premiadu sira. Ita hotu nia basa liman. Ho respeitu konvida Na'i Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika bele fila ba fatin. No mós manán-na'in sira bele fila ba fatin. Thank you very much, Your Excellency. You may be seated. Na'i no lo'u sira, tuirmai konvida reprezentante família saudozu jornalista na'in-lima hodi hato'o liafuan badak ne'ebé sei reprezenta husi Señór Evan Shackleton. Fatin no tempu ami fó. We kindly invite the representative of the Balibo Five families, Mr. Evan Shackleton, to deliver his brief remarks. The floor is given. Thank you very much to the people of Timor-Leste. I don't think you'll ever understand how much I feel that I owe you, and I'm sure that the other families feel the same. President Ramos Horta, you are the first person of such significance to ever say sorry to the families of the Balibo Five, and of course, you're the one that never needed to. Nobody from Timor-Leste will ever have to apologise for anything to me. When I was young, most of my friends had heroes like Batman and Robin. In my house, I had José Ramos Horta and Xanana Gusmão, and those who fought for and won independence for such an amazing nation. I wish I had never lost my dad, obviously, but I'm glad that since it did happen, that it happened here. I will always be grateful to the people of Timor-Leste, who are the only people that I trust to keep my dad's remains safe. You are the perfect custodians and protectors of my dad, and I am indebted to you very deeply for doing it with such love and respect for 50 years. Viva Timor-Leste, viva Balibo. I have a small gift from the families to you, President Ramos Horta. Don't get up, I will come to you. Thank you. Kindly, we ask Mr. Evan to remain on the stage. Following, the Press Council has a souvenir as a remembrance of the 50th anniversary for the representative of the five deceased families, where it will be handed over to the son of the late Greg Shackleton, Mr. Evan Shackleton. Konvida Exelénsia Prezidente Konsellu de Imprensa atu entrega hela rekordasaun ne'e. We invite Your Excellency, the President of the Press Council, to hand it over. Ba konvidadu sira ho respeitu bele tuur. Ita hotu ne'e basa liman. Thank you, Mr. Evan Shakaton. Please kindly return to your place. Exelénsia Prezidente, halo favór bele mantein iha palku, nune'e bele kontinua ita-boot nia diskursu. We'd like to invite once again His Excellency the Chairman of TLPC, Mr. António Maria da Conceição Moniz Mali, to deliver his official remarks. First of all, I would like to say good evening to everybody who might present here. Your Excellency, the President of the Republic, Procuradór-Jerál, Presidente da Repúblika, Señór José Ramos Horta, Procuradór-Jerál, Señór Nelson de Carvalho, distinguished guests, excellencies, community leaders, members of the media, members of the government, ladies and gentlemen. This is my fourth speech. I've been here for 4 days and I made this is fourth speech during my stay here. As this speech will likely wrap up a 4-day event, there was a concern from someone that it might be long one. So early today, someone suggests I keep it short. So I will do so. I will keep it short. It is with great respect and solemn reflection that we gather here this evening in Balibo to mark the culmination of 3 days of commemoration, 3 days during which we have honored our past, celebrated our resilience, and reaffirmed our collective commitment to truth, justice, and freedom. Tonight, on 16th of October, we commemorate three significant events that converge in meaning and purpose. World Food Day, a global call to action to ensure equitable access to healthy, sustainable food for all. The second is the Balibo tragedy of 1975, in which five journalists, now remembered as the Balibo Five, were killed in pursuit of the truth during Timor-Leste's struggles for independence. And the third is Press Freedom Day in Timor-Leste, a national observance that reinforces the essential role of independent journalism in upholding democracy and human rights. Almost half of a century has passed since the loss of the Balibo Five, yet their memory remains vivid in the conscience of our nations and beyond. Their families continue to seek justice, and we stand with them with unwavering solidarity and respect in their ongoing pursuit of truth and accountability. Over the past 3 days, from 13 to 15 of October, we have undertaken a series of activities designed to honor these events and deepen our community's engagement. A food fair where the people of Balibo proudly presented local produced and traditional foods, highlighting community resilience and sustainability livelihoods. A reflection forum examining the role of media during the resistance period from 1975 to 1999, and involving the role of the press in post-independence nation building. The third is the inauguration of Balibo Community Radio, a new platform that will serve the people of this region by amplifying local voices and strengthening community engagement. Fifth is the ceremony of the members, the laying of flowers and lighting of candles at the very house where the Balibo Five lost their life. This sacred moment reminds us of the cost of truth and the moral responsibility we all share to protect it. Today also marked the launch of a new journalism scholarship program established through a collaboration of the Australian Embassy and ABC International Development, ABCID. This initiative will provide critical support to the next generation of Timorese journalists and reaffirms Australia's continued commitment to media development and freedom of expression in Timor-Leste. And now, just a few minutes ago, this evening, we turn to celebrate the present and the future of journalism in our country. We gather to recognize and honor the outstanding journalists of Timor-Leste in 2025, men and women who have demonstrated integrity, courage, and unwavering dedication to the public interest. Excellencies, ladies and gentlemen, let this evening not merely be a moment of remembrance, but a call to action for all of us to continue advancing the principle that unite us, that is justice, truth, and the enduring importance of a free and independent press. May the legacy of the Balibo Five, the strength of the Timorese people, and the unwavering power of truthful storytelling continue to guide our nation forward. Thank you very much. Obrigada, Señór Prezidente. Thank you, Mr. President. Karus partisipantes hotu, tuirmai diskursu hosi Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Loro Dias Ximenes. Fatin no tempu ami fó. Next, kindly invite His Excellency Mr. Expedito Loro Dias Ximenes, the Secretary of State for Social Communication, to deliver his remarks. Ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba Señór Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, colegas membros do governo, Señór Procuradór-Jerál ho adjuntu, Señór Provedór de Direitus Umanus e Justisa, Señora Embaixadora Austrália ba Timor-Leste, Señora Embaixadora Nova Zelándia ba Timor-Leste, família husi jornalista Balibo Five nian, kolega Prezidente Konsellu de Imprensa, konselleiru sira, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Administradór Postu Balibo, na'i xefe suku sira, lia-na'in sira, juventude Balibo nian, sosiedade sivíl, prezidente Asosiasaun Jornalista sira ne'ebé prezente iha ne'e, kolega diretór informasaun, xefe redasaun, no kolega jornalista sira hotu iha ne'e. Ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, hakarak hato'o benvindu ba família husi jornalista Balibo Five nian. Ohin kalan ita mai sama hikas iha ain-fatin husi evidénsia tinan 50 liubá. Jornalista Greg Shackleton deskreve katak atmosfera knua ida-ne'e, Balibo, kesi sira-nia espíritu metin ba iha povu ida-ne'e, iha knua ida-ne'e, ne'ebé sira la hatene naran. Knua izoladu, halo sira susar loos atu relata sira-nia reportajen to'o iha sala redasaun iha Austrália, atu bele transmite hikas realidade iha sira-nia televizaun ne'ebé tau sira ba iha nia servisu, ba servisus iha sala redasaun, i no mós ba iha uma-kain sira iha Austrália. Dokumentáriu hatudu momoos relata halo gravasaun vídeo stand-up. Greg Shackleton espresa hodi hamonu nia matan-been hodi nia reportajen rasik. Ohin kompleta tinan 50. Jornalista sira ne'ebé ladauk fila ba sira-nia família. Sei sai hela mistériu no ladauk iha resposta. Hakarak sira-nia isin halot iha ne'ebé. Ohin kalan, ita fó omenajen ba jornalista sira Balibo Five nian. Ita-nia omenajen, respeitu no onra ba jornalista timoroan sira hotu iha estranjeiru ne'ebé durante tempu okupasaun fó kontribuisaun boot tebes hodi transforma Timor-Leste sai nasaun independente ho soberanu. Ho ita-nia omenajen boot mós ba jornalista sira no sira ne'ebé servisu iha imprensa. Ema na'in 75 ne'ebé lakon vida durante sira-nia misaun, hanesan relata husi dadus Komité Protesaun ba Jornalista iha tinan 2025 ne'e. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé reprezenta ohin, reprezenta nonu governu konstitusionál, sei tau matan nafatin ba setór komunikasaun sosiál kontinua garante liberdade de imprensa no liberdade de espresaun ne'ebé konsagra iha ita-nia Konstituisaun. Kompromisu ida husi obra luta no sakrifísiu jornalista sira iha tempu pasadu. Nonu governu konstitusionál rekoñese papél vitál husi média no jornalista sira-nian hanesan pilár ba demokrasia no ba iha unidade nasionál. Nonu governu konstitusionál garante no firme ba mantein liberdade de imprensa ho liberdade de espresaun. Setór komunikasaun sosiál oras ne'e iha mundu enfrenta dezafiu. Ezisténsia rede sosiál, ita-nia sidadaun sira iha nasaun ida-ne'e sei frájil ba notísias falsas, misinformasaun no dezinformasaun. Hatodan liután ho prezensa artifisiál intelijénsia. Maibé, nonu governu konstitusionál liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua aposta prioridade ba iha setór komunikasaun sosiál tuir kbiit ho nesesidade. Maski nune'e, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál sente la la'o mesak, besik nafatin ho parseiru dezenvolvimentu sira, buka esplora oportunidade iha rejionál no mós internasionál. Servisu hamutuk entre ABCID ho Konsellu de Imprensa, kona-ba bolsa de estudu husi Embaixada Austrália ba jornalista sira iha komemorasaun 50 anos ida-ne'e. Kontinua metin no forte hodi fó onra no glória ba jornalista Greg Shackleton, Tony Stewart, Gary Cunningham, Malcolm Rennie, Brian Peters, sei temi nafatin ba iha jornalista no povu Timor-Leste nia fuan. Ikusliu, ha'u hakarak agradese ba esforsu tomak husi ekipa Konsellu de Imprensa, Autoridade Munisípiu Bobonaro, sosiedade sivíl, entidades civis militares ne'ebé iha ne'e, joven no estudante sira ne'ebé iha Balibo bele koopera di'ak hodi bele organiza selebrasaun ohin kalan la'o ho di'ak ho susesu. Lia-loos sei la mate. Viva liberdade de imprensa. Obrigadu. Obrigada, Exelénsia. Thank you, Your Excellency. Exelénsia, distintus konvidadus. Serimónia ba loron ohin, loron 16, fulan Outubru, tinan 2025, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika sei kondekora medalla Orden Timor-Leste ba kondekoradu ho naran mak hanesan tuirmai ne'e. Excellencies and distinguished guests, today's ceremony, 16 October 2025, His Excellency the President of the Democratic Republic of Timor-Leste will bestow the Medal of Order Timor-Leste to Francisco Borja da Costa, Bernardino Joaquim Afonso Guterres. Tuirmai, ami konvida Exelénsia Diretór Ezekutivu Konsellu de Imprensa lee Dekretu-Lei Prezidente da Repúblika. Fatin no tempu ami fó. We will proceed with the reading of the Decree Law of the President of Republic by the Executive Director, Mr. Antonio Dias. Decreto do Presidente da República número 102/2025. Condecorações a título póstumo com colar da Ordem de Timor-Leste a serem atribuídas no dia 16 de outubro de 2025, por ocasião dos 50 anos da tragédia de Balibó. Considerando a importância da Ordem de Timor-Leste, instituída pelo Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, como uma forma de reconhecer o mérito e a dedicação daqueles nacionais e estrangeiros que em suas atividades profissionais, sociais ou mesmo em atos espontâneos de heroísmo ou altruísmo tenham contribuído significativamente para o bem de Timor-Leste, dos timorenses ou da humanidade. Reconhecendo que a tragédia de Balibó permanece como um símbolo do sacrifício dos jornalistas em zonas de conflito e da luta por responsabilização e justiça para os crimes de guerra. A memória dos cinco de Balibó é mantida vivas pelas famílias, por ativistas e pelo governo de Timor-Leste, que os homenageia como mártires. Face ao exposto, o Presidente da República, nos termos do artigo 85, alínea J, da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, conjugado com o artigo 2 do Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, decreta o seguinte: são condecorados a título póstumo com o colar da Ordem de Timor-Leste os saudosos jornalistas a seguir: Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, Brian Peters, Francisco Borja da Costa, Kamal bin Ahmed Bamadac, Bernardino Joaquim Afonso Guterres Berrecai, Sander Toons, Agus Mulyawan. Publika-se o Presidente da República, José Ramos Horta. Assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 13 de outubro de 2025. Obrigada, señór diretór. Thank you very much, Mr. Antonio. Exelénsia, distintus konvidadus. To'o ona momentu Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste atu kondekora ba kondekoradu ho naran. Excellencies and distinguished guests, now His Excellency the President of Democratic Republic of Timor-Leste will condecorated on Francisco Borja da Costa, Bernardino Joaquim Afonso Guterres. Sira foti prezidente ne'e. Foto ofisiál ho Exelénsia Prezidente da Repúblika. Official photo session. Ho respeitu, konvida reprezentante kondekoradu bele fila ba fatin. Ho respeitu, ami konvida Na'i Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu hato'o ita-nia diskursu no ofisialmente ensera serimónia selebrasaun. Tete liafuan ruma iha Tetun. Good evening, everyone. A heartfelt welcome to the families of Balibo Five, families of Greg Shackleton, and the families of Francisco Borja da Costa and Bernardino Joaquim Afonso Guterres Berekai, who honor us with their presence today. I acknowledge also the presence among us of former Premier of Victoria, Steve Bracks and Terry Bragg, both having been the mind and heart of the Balibo House and related initiatives that honor the memory of the Balibo Five and bring benefits to the local community. Welcome also to friends from diplomatic corps, our United Nations partners and friends. 50 years ago, in this town, five young journalists lost their lives while reporting on a covert invasion of Timor-Leste. Greg Shackleton, Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, and Brian Peters, the Balibo Five, were silenced for seeking the truth. On 7 December 1975, Roger East was killed in Dili. Roger was the only foreign reporter who refused to leave Timor-Leste when he was advised to leave. He told me he would stay, and his weapon was his pen. A half century later, their sacrifice remains a powerful symbol of the courage of journalists in conflict zones and of our enduring struggle for accountability and justice. Our nation's long journey to independence was witnessed and chronicled by these and other brave journalists who risked everything to share our story. Their courage reminds us that press freedom is not an abstract principle, but a hard-won right paid for with blood, and one we must protect and nurture continuously. It is therefore my solemn duty to posthumously confer the Collar of the Order of Timor-Leste, our nation's highest honor, upon Timorese and foreigners, journalists, a poet, and a foreign student, whose youth and life were brutally taken away. Greg Shackleton was honored in an earlier solemn event. The following that we honor: Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, Brian Peters, Van der Toons, Agus Muliawan, and Francisco Borges da Costa, an inspiring poet, Bernardino Veracai, and Kamal bin Hamed Bamajad. He was a University of New South Wales student, Malaysian national. Mother, Helen Todd from New Zealand, and the father, a Malaysian. By deciding that the anniversary of the Balibo Five be our National Press Freedom Day, we ensure their memory and their contributions are forever enshrined in our national consciousness. This four-day commemoration has been a powerful testament to their legacy. Through the Freedom Fair, sorry, I lost here. Through the Freedom Fair, journalists exchange seminars and the poignant photojournalism fair, we have fostered dialogue and reflection on the ultimate price paid for our self-determination. Keynote sessions, including the one from Matthew Kearney of ABC International Development, provided deep insights into the media's role in different political systems and the new challenges posed by artificial intelligence. The national reflection with speakers like General Falur Rate Laek and the president of our President Virgílio da Silva Guterres, our ombudsman, reinforced that a free press is a fundamental pillar of our democracy and an essential instrument in our ongoing struggle for justice and national progress. The message from this intervention is the press must continue its vital role as a social watchdog. Through critical, constructive, investigative journalism, we ensure our society remains well informed as we build our nation. This day is also a moment for introspection for our Timorese journalists. Looking back to Balibo, remember the courage, the sacrifice, and the unwavering commitment to truth. Let the memory be your compass. Move forward with integrity into the evolving world of journalism, upholding the highest ethics in your service to our people. While we take pride that according to the 2025 World Press Freedom Index, Timor-Leste remains the highest ranked country in Southeast Asia, we must also heed the warning in our drop to 39th place. We cannot be complacent. We must strive to climb higher, to strengthen our institutions, to protect the freedoms we have earned. On this National Press Freedom Day, I extend my deepest gratitude to all journalists and media professionals. Your work strengthens our national dialogue and keeps our democracy alive. May your commitment to truth continue to illuminate our path forward. My sincere thanks and congratulations to the Press Council for this exceptionally well-organized forum and national celebration. Thanks also to the embassies of Australia and New Zealand, all media organizations, families of the fallen journalists, local authorities, every individual who has contributed to making this commemoration a memorable historic date. Thank you all. Agora ha'u hatete liafuan ruma iha Tetun. Ohin kalan ita iha ne'e dala ida tan atu selebra, onra sira ne'ebé ho sira-nia vida rasik, sira-nia fiar, sira-nia profisaun nu'udar jornalista, sira mate iha 1975 iha outubru. Ita selebra sira, onra sira. Sira ne'ebé mate Balibo ne'e. Maibé ita mós la haluha timoroan sira ne'ebé durante tinan hirak nia laran ne'e, 24 anos, mós halo sakrifísiu boot, lakon sira-nia vida, liu iha 99. Ho jornalista balu hosi Indonézia. Jornalista lubuk ida hosi Indonézia, sira partisipa luta ba demokrasia iha Indonézia. Barak mós. Sira partisipa iha luta ba ita-nia independénsia. Luta oinsá? Luta liuhosi informasaun. Informasaun ne'ebé faktuál, ne'ebé fahe ba mundu tomak. Ida-ne'e mak ita aprende, ida-ne'e mak ita onra sira. Ba povu Balibo, ne'ebé iha 75, ha'u iha ne'e, hamutuk ho jornalista sira. Aumenta ba, Balibo mamuk loos. La iha ema ida iha vila laran. Sira hotu-hotu halai tiha ona. Balun ba foho, balun ba Korimbalu. Balibo sai hanesan primeiru palku konflitu. Ho sira ne'ebé monu tama iha Batugade, iha Bobonaro, iha Lebus, tama to'o iha Atabae ne'ebá. Ita-nia povu hahú terus iha gerra sivíl iha 75, agostu 75. La'ós de'it hahú iha 7 de dezembro 75. Ita hatene konflitu saida, konflitu ne'ebé dala ruma ita rasik mak halo, tanba konflitu hahú iha agostu 75. Ita hatene presu folin konflitu sira-ne'e. Vida rihun ba rihun, rihun ba rihun ba lakon. Família. Ne'e duni inisiativa Press Council halo, ho apoiu hosi governu, ho ministru sira prezidente iha ne'e, Prokuradór-Jerál Repúblika, hotu iha ne'e, ita-nia Provedór Direitus Umanus i Justisa. Ne'e hanesan testemuñu, órgaun de Estadu, ho hatudu kometimentu ba liberdade imprensa iha rai-laran. Ita-nia ranking iha mundu, liberdade imprensa, di'ak, sa'e. Maibé mós monu, i razaun saida ita haree, tanba sá mak monu fila fali. eventu ne'ebé akontese hodi eviction. Ema sira koitadu kiak be fa'an sasán iha liron. Uza forsa, forsa konjunta tan. Depois, kaer fali jornalista ne'ebé halo kobertura. Lori ba interrogatóriu. Loloos polísia devia tuur iha ne'ebá, jornalista be sira kaer ne'e, mak entrevista polísia, husu ba polísia ita-boot sira halo saida ne'e. I ne'e mak loloos, quer dizer, ita-nia polísia momentu ne'ebá la kaer karik jornalista sira. Ne'e mak loos, tanba sira, akontesimentu be eviction, akontesimentu ida jornalístiku. I jornalista halo nia servisu iha ne'ebá. Entaun, ita-boot sira kaer jornalista, iha eventu hanesan ne'e, jornalista labele marka prezensa. Jornalista marka de'it prezensa serimónia ofisiál. Ou jornalista marka prezensa iha jogu futeból. Tanba ne'e mak ita-nia ranking tun. Ha'u espera ke ita aprende lisaun ne'e. Husik jornalista sira servisu ba. La signifika ke buat hotu-hotu jornalista sira hakerek ne'e Bíblia. Lae. Buat barak mós sala, i la'ós jornalizmu iha Timor de'it, iha rai-laran, rai, iha mundu ne'e ha'u koñese di'ak loos, fatin hotu-hotu, iha Amérika, Europa ne'ebá mós problema oioin. Maibé di'ak liu ita iha imprensa livre, maske iha fallansu. Hanesan di'ak liu ita iha governu ida ke livre, maske iha fallansu, duké la iha demokrasia. Di'ak liu ita iha parlamentu ida ke runguranga, duké parlamentu em que ema hotu-hotu konkorda malu, basa liman ba líder. Ne'e mak ita-nia demokrasia dinámika tebes di'ak. Ha'u orgullu ba ida-ne'e. Orgullu ba ita-nia mídia, orgullu ba ita-nia demokrasia, orgullu ba ita-nia Estadu ida-ne'e. Mak ne'e, ha'u-nia liafuan ohin ba ita-boot sira, povu tomak, i agradese autoridade sira Balibó, autoridade sira munisípiu Maliana, autoridade governu, council, ne'ebé konvida ha'u marka prezensa dala ida tan iha Balibó. Obrigadu. Kalan di'ak, selamat malam. Obrigadu, terima kasih, thank you. Obrigada, Na'i Prezidente. Na'i Prezidente sei iha foto ofisiál, nune'e ho respeitu husu Na'i Prezidente nafatin iha palku. Thank you, Your Excellency. Before leaving, we may ask His Excellency to remain on the stage for the photo session. Konvida Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, konvida membru Konsellu de Imprensa, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Procurador-Geral da República, Exelénsia Provedor dos Direitos Humanos, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Administradór Postu Administrativu Balibó, Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Amu Pároku Balibó, Sekretáriu Jerál RENETIL, Balibó Trust House. We also would like to invite the colleagues from the ABCID. Sasin moris ne'ebé uluk tula jornalista Balibó 5, husi Dili mai Balibó, Señór Francisco da Costa Pereira, konvida mós Vise-Ministru Obras Públikas, Ami konvida mós Sekretáriu Estadu, Sekretáriu Veteranus, Adjuntu Provedor dos Direitos Humanos, no mós Adjuntu Procurador-Geral da República. Once again, we would like to invite the Balibó House Trust. Mr. Evan Shackleton, with other delegation here. Konvida mós eis-membru Konsellu de Imprensa sira hotu. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega. Ida, rua. Oh, deskulpa, deskulpa. Ida, rua, tolu. Na'i Prezidente, deskulpa, ami husu ita mantein nafatin. Ba distintus konvidadus bele fila ba fatin. Ami sei iha sesaun foto segundu, hanesan rekordasaun ba Konsellu de Imprensa no mós SECOMS, nune'e konvida ekipa Konsellu de Imprensa hotu no mós ekipa SECOMS, halo favór. For the next session photo, we'd like to invite all the members of Timor-Leste Press Council, the executive director with all the staff, and also the Secretary of State for Social Communication. Konvida mós Prezidente Asosiasaun Jornalista sira. Ekipa SECOMS. Prezidente Asosiasaun Jornalista, halo favór. Inklui RTTL, ARKTL. Ida, rua, tolu. Obrigada, Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika. Di'ak, sei iha tan sesaun foto ida entre Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika ho membru Konsellu de Imprensa. Obrigada, Na'i Prezidente. Dekretu-lei, dekretu-lei. Exelénsia Na'i no Loun sira, ita to'o ona iha serimónia nia rohan. Hodi Konsellu de Imprensa no no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia naran, hato'o agradese wa'in ba parte hotu-hotu, ita sei hasoru malu fali iha tinan oin. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we now come to the end of the ceremony. On behalf of the Press Council of Timor-Leste and the Secretary of State for Social Communication, we extend our sincere gratitude and appreciation to all distinguished guests, partners, ladies and gentlemen, for your presence and support. See you next year. Atu hatete mós ba ita-boot sira hotu katak, lakleur tan sei iha programa fogu artifísiu ou tiru fogetes. Ida, rua, tolu. Seidauk prepara. Ita hotu nia basa liman. Dala ida tan, ami-nia obrigadu wa'in ba ita hotu nia partisipasaun. Ikusliu, ho respeita ami konvida ita hotu bele hakat ba jantar hamutuk. We would like to invite you all to have a dinner. Ami mós hakarak agradese ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte.